Sot bai buma da nini bokhorok phubo phudiya, phabo phatiya. E tatal se thai tongkhna nw. गजब टोपीबाज आदमी। डिस्क्लेमर, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए है। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लें। Hello दोस्तों, आपका host and दोस्त, pesa pasang macam video tu siapa yang दोस्तों, kaham kro to pai na channel subscribe khaidi, video like khaidi, video like khaidi, video paitha jora naidi. Noto ajkal khnai tongna ba nugui tongna news channel rogo masa bwrwi tai masa chwla khalai thango, masa bwrwi kaijak tai masa chwla khalai thango, masa bwrwi bwsa gwnang tai masa chwla khalai thango hinwi abo to jora normal wngwi tongmani, but tabuk hinkhe next level wngwi thangwi tongo, tai kaisa level up wngwi nai thangkha. Nijini hamjakmani chwlano tai nijini कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लौंडा ये, अश्लील है ये लौंडा। Hawasno pura khlaina bagwi nai nijini chwlano jora bwtharlai. Abo haino twino chwng tini kok salainai. O hawas khe pujari Bishal tai o sinal Rita borokni hawasni bagwi nai masa bupha tai masa bwsa borok alada wngwi thangkha. O Rita sinal bo nijini bwsaino bwtharnani porainai jebabe acting khlai phunukha, a acting no norok naikha hinkhe wah hwnwi ma hinnai. Ang bosa man tamo kheno bosa man ang bo hani rwkha. Oh, nwng bo mukti klaijak. Ang bo thujak. A jora o wngkhe bo samung sitra tangnai rok mwsai rokno bukha, erpore yagulo nwng sijak khe nono bukha ta. Nwng kun phan saima rwkliya. Ang kun phan saima rwkliya. वाह, क्या एक्टिंग कर रहा है। वाह दीदी वाह, की एक्टिंग है। Next time Filmfare award ni somoi nwngno best female actress nwngno manai hai se. Wah, ki acting khlai phunukha. Uff, waisa no lengsajak, waisa no bo hai sati sobitri. Bo hai borok kaham, tai kaisa kwrwi, innocent borok bo hai kaisa kwrwi. Bo hai pore pablo swngkha ta, nini bwsaino bahai khe bwtharkha, male bo tamoni satikha, borok koyek jona phainai, boni chwlano borok pura haino bunai togwinai klain thaka hinwi. Bo aswk borok hinwi swngmale, bo tai kaisa room o thujak tei pho. Bo bo kisa saimani phaimale boni bokhorogo togwi lengsari bono klain thati kha pho. Hinkhe nini bokhorogo togwini lengsari khlai thaka hinkhe nini bokhorok kisa tari mari tongna nang bwle, kisa misa phulna dorkar bwle. Nini bwsai le pura bwsai, bwsai, bwsak, bwsak no tama jaga no thwi thai phaibaijak, tama jaga no thana le kok kwrwi. Hinkhe le abo saliya, aborokno ang kisa avoid ni khaina chana. Hinkhe boni bokhorogo le mungsa se kwrwi, mungsa bo dak kwrwi, mungsa phulijak kwrwi. Nini bokhorok tama pathor ni swnamjak naki Iron Man ni sil bai swnamjak, nini abo tama mungsa bo wngya jat. Are nini hawas ni pujari no nwng comment khlaina bagwi nai. Nwng tai kaisa L kwtal nang hwnkha khe, nini chwla no nwng divorce rwi thangmano bwle. Nini divorce rwkha hwnkhe koijoni life bachi kha masa, nini nijini life, nini bwsani life, nini chwlani life bachi thakamo. Bo aswk khe innocent, nini bagwi nai, aswk khe kosto khlainai, nini bagwi nai, aswk khe hor hinya, sal hinya, nini bagwi nai, phataro thangwi nai, bo aswk le nini bagwi nai, bukhugo mai kisa rwnani bagwi nai, bo aswk kosto khlai tongma se nwng le. Tamo khlai nini chwla thangmani pore hinkhe nini boyfriend re rwi hinnai, tamo khlai hawas khe pujari no nwng kom khlai tongo. A haramkhor Bishal salama ki a bono sobse se mastermind. Bono boni bwsaino bwtharnai le bono se. Haramkhor. Boni already bwrwi mangni tongtwtwi se bo taibo tai kaisa kwtal bi nang boni. Uansugwi naidi. Boni already mangni tongma se bo ongjakya. Bo taibo tai masani bi nangno nang hai se. Are nang thangla ba nwng tai kaisa eba hai bai man bwle kaham khlai de, free o man tong le, a jaga to kuno tension kwrwi. Nwng tamoni bagwi aswk wngjak ba? Nwng buini bwrwi rokno no ma nasiknai ba? Haramkhor. Ang ani samo tong kha khe o haram jotono abo hai lo tong kha khe boni elo swkang ep tei khe waisa rakhai rwkha ma. Norok khe tamo khlai kamo Bishal bai norok ano comment section o comment khlai salai. O Bishal mother choda o jini bwrwi ni bwta hinwi sai se, bo nogo mai chai se, bo nogo chuwak nwngwi nai se, da o jino chuwak phegrwi nai se, borok o, borokni gapa gap khlai nai se, borok majak mala o, borok se pora bokhorok tok khlai nai, mutari bai bwtharwi se, se borok khidar rohorkha longa o. O borokni burung jani aswk sasta criminal man phaikha jani, norok tuma Savdhaan India de nai tuma, norok khoroknwi gapa gap khlai phuru hai. Tai kaisa ang o point no sana muchungo je, jebabe nai o mother chod Bishal bwrwini bwta hinwi phaikha. Tabuk jebabe normally borok uansuk di, tabuk to jephano masa bwrwi kaijagwi thangkha, kaijagwi thangmani pore masa bwta phaikha bo bai malai hinwi nai. Tabuk gramni borok tamo hinwi uansuknai, parani borok tamo hinwi uansuknai, abo boni bwta de naki boni tamo naki boni boyfriend hinwi se tabuk uansuknai, jebabe tabuk obostha. Abo hai hingkha khe masa bwta, masa bwta boni bohono jwngno aro thana phase tabuk lachimi chingsa abo hai se wng tongsio. Hingkhe norokno ayang bo abo hai wngwi tongkha hingkhe siniya nukya borok tongkha hingkhe swkang chachai khlainai je a borok sabo siniya hingkhe kaham kwrwng khlainai. Ang abono jotono request khaina muchungo, jotono kaham kwrwng khe tongdi, jotono nai nugwi tongdi, parani borokno bo norok kheyal khaidi, abo hai bwrwi rokno rwma kha hingkhe ta yakadi direct jail o ri hodi. Hai se, tini bagwi se jorano Tiprasa ayuk lokthok. Bai Rita nono ang thana swkang kaisa question swngna muchungo, nini bokhorok tokjakmani a mari biyang thang kisa phunukdi sala public rokno kubui khlainai. Bwthajak tongphuru bai nwng khai aphuru sitaya da? Ani bwsai bo latrine o lalaisu tong hwnkhe ba, hwnkhe bo bujak tongphuru khe ang sichaui phaimani tamo wngkha hinwi ano bo phunukjagwi bui rwkha, hwnkhe ang lengwi thangkha saimanliya kunu phano. Hai, tamo bai bui rwkha sa nono? Sibo tam bai bukha, sot bai de bukha, tam bai bukha saimanliya ang lengwi thangkha. Pa, sot bai buma da nini bokhorok phubo phudiya, phabo phatiya. Bai nini bole tatal se thai tongkhna na. I komoni kata. I mandak tongkha.